Arab ngecengin Bravi sampai malu. Lu berisik sih. Banget. Lu berisik sih. Banget. Lu kena nih, kena karma lu. Najis. Lu kena karma lu. Iya, gue najis. Lu kena karma lu. Minta maaf dulu lu. Minta maaf. Gue najis. Dia minta maaf berkali-kali tau, kamu sumpah. Maafin gue teman-teman gue norak. Najis. Terlalu hype. Iya. Lu norak. Gue setiap lihat nya juga lu. gue skip, sumpah gue skip, malu gue Ya liat. Allah, apa? Apaan sih Brevi, lu ngapain? Ngentot. Nyesel banget, Cok, sumpah. Kena karma lu. Ya, teman-teman ya, stop alkohol ya. Lu kena karma lu. Telak. Selama ini gue ngecengin orang, kalau norak, gue sendiri norak, bangsat. Lu kena lu. Yang kita lu marah banget tuh. Lu kena telak, ini telak, lu telak fix. Elvi Chong guys.